мотор. Бисмиллахир. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀ. Хьоме махкахой, марша догӀийла. Вай тахана Meanwhile in the Garage олуш подкасте хьагулделла ду. Кхузахь цхьацца хӀуманаш тӀехь шен корматалла йолуш, цу тӀехь болх беш, оцу балхаца са йолуш, шен дахарехь пайда шена хилла а ца Ӏаш, шен уллехь болчарна, кхечарна а хуьлуш дӀабоьлхуш болу нах кхойкху вай хӀокху эфире. ТӀаккха тахана вай хьаша Мутиев Рамзан ву. Рамзан дукхахболчу вай махкахошна гӀараваьлла хьалха Рамзан Студио бохуш вевзаш вара, хӀунда аьлча цо дукха хӀокху Европехь нах чубоьрзучу хенахь, церан диканехь, церан записаш еш, ша шен командайца волучу хенахь, ша вара юха командайца, дукха тойнаш дӀадерзочохь съёмкаш еш гӀараваьлла хилла ву. Делахь, шен болх, и корматалла сов яларца, шаьш дӀаихарца, дуккха а цхьана метта ца Ӏаш, хӀумаш шена довза а довзийтина, хӀинца дуьне мел ду гӀараваьлла RS Production олуш шен видео компани йолуш болх беш Ӏаш ву. Рамзан, хьо марша вогӀийла. Делера салам-маршалла хуьлда, Дела реза хуьлда кхайкхарна, Мухьаммад. Амин, массарна хуьлда. Рамзан, хьо вай дукхахболчу махкахошна, къаьсттина хӀокху Европехь, хӀинца бакъдерг дийцича, цӀахь дуккха а гӀараваьлла волавелла хьо. Оцу свадебный сегмент эр ду-кх вай, съёмкаш, цу тӀехула вевзаш вара хьо хӀинццалц. Делахь хӀинца тӀаьхь-тӀаьхьа дукхах йолу хьан съёмкаш, проекташ хьо хилла волу Дубайра хьакхочу вайга. Цигахь дуьнен тӀехь мел ду ала мегар долуш продакшн, массо а компани цигахь ю. ТӀаккха хьо цига дӀаволавалале, дуьххьара камера ахь кара маца лаьцна, маца шо долуш эцна, маца болийна ахь и болх дӀа? Иза, Мухьаммад, ас сан 13 шо дара сан и камера кара лаьцна, кара кхаьчна. Иза жима камера яра вай хьалха. Семейный камера яра иза. Цхьа ловзар дара вайчаьрий, вай бевзачаьрий, юьртара, вай мехарнера. Церан иштта вай ловзар снимать де ду, вай иштта дӀасалур ю, камера иштта вовшега а луш. Снимать йийр ю аьлла, иштта сан кара кхечира, тӀаккха раз, иштта кхийтарх со цигахь, иштта сан интерес юй. Хьайн интерес юй кхийтарх, да? Да, хазбелира хьуна болх белира? Болх интересно хиларх суна. Сан кара кхаьччал тӀаккха кхин цхьанна кара ца кхечира, и цуьйран валлиг гача. ТӀаккха юха цигахь, юха и ловзара ас монтаж йира. Суна зина и камера сайн кара кхаьчча хенахь кхийтарх со, сан и интерес ю хилий, юха ас цуьйран кхин цхьанна кара ца кхечира и камера. Цу тӀе дӀадодилларг, Мухьаммад. Юха оцу ловзарган и монтаж йира ас, сайна ца хуушехь. Иштта ца, иза чӀогӀа хала дара, хӀунда аьлча хатта стаг вацара, дӀаса ала стаг вацара. ТӀаккха компьютер яцара, кхин догара мощный. Иштта как-то, ну, цхьа программа яра ас эцна. Эцу программи тӀера дӀаволавелла, иштта цхьа эксперимент еш дуй, хӀара хӀун ю, хӀара. Цхьа кнопканаш тӀе тӀеяйора ас просто так, иштта Ӏемаш дуй. Иштта и монтаж йина, иза, и ловзар дӀаделира ас. ТӀаккха монтаж сразу елирий хьоьга? Сразу яц елара. Цхьа хӀара ши-кхо бутт-м белара цигахь. Юха со доьшуш ма вара, тӀаккха спортом заниматься деш а вара. ТӀаккха хӀора дийнахь монтаж ян чӀогӀа хала хуьлура. Суьйранна чу кхочий, гӀалвелла, тӀаккха юха эцу компьютера хьалха тӀеверзе юха. Наггахь даже до утра Ӏара со цхьалха, сатассалц. Иштта сан интерес йолуш хуьлура иза. Сан интерес йолуш, цхьа хӀума гӀуллакх ца хуьлуш хилча а сай, и гӀуллакх хиллалцан иштта эцу тӀехь Ӏарх со. И гӀуллакх ца хуьлучу хенахь, эцу тӀе вала ца лору со, да? Чекхдаккхалц. Чекхдаккхалц дуй и гӀуллакх. ТӀаккха реза хилирий ахь дӀаелла монтажан? Реза-м муха эр дара? Иза ца хаьа суна бакъдерг. Дика-м ю элира цара иза. А так, эцу тӀе дӀадоделларх иза, тӀаккха юха шолгӀаниг связи велара соьца. Хоьттуш, иштта звонить йина, хьо ловзарга гинера шена, снимать еш, тӀаккха юха мах мел хир бу хьан бохуш соьга, суна ма ца хаьа, и мах, цу тӀе ахча доккхий ма ца хаьа суна. Цу ахча даккхалой а ца хилла. Ца хилла суна. Я ойла йо ас тӀаккха, мел эр дара те, хӀун эр дара те, цхьа 100 евро элира ас. ТӀаккха и свадьба, и ловзар а снимать ди ас. Иза монтаж йира ас, цунна то же самое. Иштта и дӀадоладелира, Мухьаммад, эцу тӀера дуьйна дӀадоладелира, шадерг а юха. ТӀаккха сайн доккхуш долу и хӀинца и ахчица инвестировать дора ас, сан материал оьцуш, компьютер оьцуш, кхин камера оьцуш, иштта дӀадоладелира кхин шен. ХӀинца хӀетахь хьан дийцарехь, 13-14 шо бен хан яц хьан иза, я мел деккхинехь иза хьал ца кхуссуш, хьан инвестици еш, хьайн цуьнах пайда бер буй, тӀейогӀу хан пайде хир юй, ай болх дӀабохьа, ойла а йина, иштта дӀабаьхьира-кх ай болх баьхьира. Иштта и сан доккхуш долу ахча ас ирх ца кхуссура, хӀунда аьлча сан интерес уже эца видеокамерашций и хӀума дара сан. Кхин цхьа хӀума дацара сан. ТӀаккха дуккха хӀуманаш тӀехь цхьана хеннахь ладуьйладелла ма дай вай. Canon бохуш йолу фирма камера хеташ варий хьо? Canon-и? Цхьана хенахь яра и камера. Цхьана хенахь яра иза, 2010 год. Дара моьтту суна, эцу хенахь юкъайовлара уьш. Цхьа 5D Mark II, Mark III бохуш яра-кх уьш, эцу хенахь яра уьш дика. ТӀаккха юха Sony-с убить йира. Цкъа Sony юкъаяьллачул тӀаьхьа кхин юха. Sony, аха, Sony. Сан жима камера яра хьуна, Sony. Со дӀаволучу хенахь цхьа жима, и цхьа семейный камера яра соьгахь, Sony яра. ХӀинца а йолуш ю соьгахь. Йолуш ю. Витрин чохь ю, студи чохь, витрин чохь ю, самое главное даьхча дуй, эцу тӀера дӀадоладелла шен дигал. ХӀинца вай дуьххьара хилла камера юй, Sony камера. 2015-чу шарахь эцнера иза, и камера. Оцу камерайца вай кино яьккхира цуьнца, иштта ахь бина белхаш бира вай цхьа 50 проект ала мегар долуш. ХӀара YouTube цу тӀехь хьалаайъелла ю, хӀинца цхьа ши-кхо бутт хьалха юьйхи-кх иза, и шен са дӀаделли-кх цо, цхьа ши-кхо бутт хьалха иза. Иштта дӀахӀотто езаш ю-кх иза, дуй? Да, да. А цо мел хан яра? Мел хан кхаьчна? Оцу камера бу, 10 шо кхаьчна. 10 шо. 10 шарахь болх би цо, къар ца луш. Камера, хӀинца хӀоранна а шен-шен хӀума хуьлу, цхьаболчеран дуьххьара хехкина мотоцикл дагахь лаьтташ хуьлу, вукхеран кхин хӀума хуьлу. Вай я камераш ю-кх, цу тӀера дӀаболабелла болх. ТӀаккха нехан дика вон дӀадерзочохь, съёмкаш тӀера волуш, хьо уже профессиональный сегмент дехьавелира. Хьо Дубай дӀакхачале, хьан видеошка хьаьжча гора вайна, вертолёт хохкуш, вертолётца йина съёмкаш, тӀаккха машенашца йина съёмкаш, цхьа яккхий замкаш, кхераш, короче, тӀаккха аца тӀе дехьа муха валар нисделира хьан? Эцу тӀе дехьа валар муха нисделира аьлча, ма, ас дуккха ловзарш снимать ма дирий, дуккха годами, тӀаккха. Юха что-то хотел новое, что-то попробовать хотел, да, иштта цхьа кхин хӀуманаш снимать я, юха, муха эр ду. Нах связи бийлар соьца, разный проекташца дуй. Со гал ца ваьллехь, и ловзарш снимать деш, хьан цхьа хьайн стиль яра хьан, хӀинца хьожучу хенахь, хӀунда хӀара кино ю те, хӀун ду те аьлла, вуьсура-кх хьо дукхахьолахь, иштта хьайн стиль хазъелла бевллий те аьлла, дага а догӀуш тӀаккха. Цу тӀехь хӀума ца бевллера те хьоьца? Вот и стиль, хӀинца цхьа киношный стиль ма яра иза, ечу хенахь, эцу хенахь, дукхачаьрга кӀезиг гора-кх иза. И стиль лелайора ас, тӀаккха, да, и стиль а хазахийтира нахана. И цхьа что-то необычно. Оле, дац, иштта а связи бийлар дукха нах, хӀинца и стиль хазлой, иштта связи бовлий, разный проекташ хуьлура цигахь, серьёзный проекташ хуьлура цигахь. ТӀаккха яккхий цӀераш ю, хӀинца серьёзно яккхий компанеш, крупный компанеш хуьлура цигахь разный. Иштта вара кхуза. Цхьана дийнахь хьайн YouTube канал ду хьан, иза а ю хьан, Instagram хӀума а ю, хьоьца шаьш Дубайра ду аьлла, пожарный цхьа тайпа служба ю шаьш, хьан болх хазбеллера шайна, хьоьца зӀене бовла бовлий? ХӀаъ, уьш Дубайхь и пожарный оха снимать дечу хенахь, уьш связи бевллера соьца. И пожарный иза Ӏедал, ну, пожарный Ӏедал иза яра-кх иза. ТӀаккха уьш связи бевлла, цара хаьттара соьга иштта, Дубайхь дӀасахь снимать вей ахьа аьлла. Проблема яц, элира аса цаьрга, муха проект ю объяснить дича цара. Уьш цаьрца договориться дина, цара, ну, интересный проект яра и суна, конечно, первый раз Дубай, это у каждого есть мечта. Цундела реза хилла цига ваха а вахана, цаьрца и проект я, и кӀирнах съёмка яра-кх цигахь. Цхьана кӀирнах. Цхьана кӀирнах. Снимать йира оха, да. Цу тӀера дӀадоладелира хьан, получается. Цу тӀера новый этап. Цу тӀера дӀадоладелира хаза. Иштта хӀинццалца хӀокхахьа, и хӀунда ца ваьккхина, хӀара дӀаваккха, хьаваккха бохуш, хьуна реза а боцуш, Ӏаш цхьа уровень ю. А цигахьа яккхий компания, шайн массо а бюджет, шайн скрипт, шайн сценарий, массо а хӀума йолуш, уьш хьан зӀене болу, тӀаккха и цӀа гинчул тӀаьхьа хьуна уже юхаваха ца лиирий, кхетта-кх вай. Сон цигахь волчу хенахь, со кхийтира, цигахь йолу жизнь а, кхузахь йолу жизнь йоккха разница ю. ТӀаккха сон хазахетара цигахь как-то. Погода ю цигахь, нах а бу цигахь дика цхьа. Кхузахь санна дац цигахь. ЧӀогӀа йоккха разница ю. ХӀинца ас лелочу балхана дика меттиг ю, хӀунда аьлча кхузахь йолу, Бельгехь йолу насчёт видео спрос почти я а яц кхузахь. И ловзарш доцург ду и кхебаш. Цхьа, Дубай это уже более, и ша йолу Инстаграм, и ТикТок, ша дукха вала йолу видеош. Цигара ма хуьлу и дукха. Ша долу адам дӀататталуш ду цига, шен цхьа хӀума лелош долу адам ду, хӀинца цига вахча, цигара дукха болчара энергетик олу, цигахь болу ша волу цига дӀавахнарг, цхьа хӀума лелош, цхьа хӀума хьаделла лууш, цхьа хӀума лелайна цигахь кхидӀа дахьа лууш. Цхьа атта хуьлу-кх цигара болу нах буй, цаьрца къамел дан, цаьрца цхьа хӀума дийца, хӀинца кхузахьа. Вай цхьа хӀуманна цхьа проект йийца дуьйладелча, масийтта батте дӀайоьду-кх иза, и съёмка-м дӀайолаялале, хьоьца и дӀакехат яздеш, хьакехат яздеш. Цигахь кехат бакъдерг дийцича, лела а ца лелла, дӀа телефон туху, я вовшах а кхетий, цхьана шина дийнахь ша болу барт бай, проект чекхйоккхий, хьай уже кхидӀа воьду хьо. Цигахь дукха сиха дӀадуьйту. Бизнес чӀогӀа сиха ю цигахь. Кхузахь санна, ахьа ма-аллара, цхьана баттана, шина баттана. И хӀума дац цигахь. Цигахь кхана тахана хуьлу шадерг. И ду. ХӀара микрофон дӀа ца хьовзехь, хӀокхо со хьийзош ву, хӀинца схьа собар деш. Вай юхадаьхка. Вай хӀинца лаьтташ ю. Рамзан, хӀинца таханлерчу дийнахь RS Production ю-кх шу компани. Мел йоккха команда ю хьан? Сан хӀинца ялх стаг ву-кх команда юкъахь. Бан иш цхьа исс бара. Ну, хьайна лиъча проект хьан йоккха хуьлуш елахь, аутсорсинг олу ингалс маттахь, кхин команда йоккха ян йиш ю хьан. Делахь хӀора дийнахь болх беш, шайн Стабильно, хӀинца. Да, хӀинца ялх стаг ву-кх, можно сказать, хӀинца. ЯлхалгӀаниг хӀинца дукха яц юкъа. Так, уьш стабильно болх беш бу. Со дӀай-схьай вахча, суна атта хуьлий, хӀунда аьлча команда йоцуш болх дӀа ца буьйту. Команда веза. ТӀаккха цара хӀинца хӀокху Европехь йолу проекташ тӀелоций, я чекхйохий хӀума до цара, хьо дукхахьолахь хьайн оцу компанин основатель хиларе терра, яккхий проекташ тӀелоцуш, цаьрца контракт леш аьлла, барт беш болх бо ахь. Хьайна цхьа хазахеташ йолу проект ахь яа йой тӀе а лоций, чекхйоккху бохуш хезна вайна. ТӀаккха цуьнах лаьцна хаттар ду вай. Ахь тӀелоцуш йолу проекташ яц, шайга ца лоцу боху ахь. ХӀинца хӀокху чу хьажалахь. ХӀинца ахь тӀелоцуш йолу проекташ, хӀинца, интересно, слух хила а мега иза. Делахь суна бакъ ду аьлла хета иза. Цхьацца мехкарий сов болчохь проекташ тӀелоцийта аьлла. И мел бакъ долуш ду хьуьлла L'Oréal, цхьацца ӀатӀар, цхьа мода, лакшери сегменташ юй? Иш. Да, иша хуьлу. Но главное, иша крупный компаниш хуьлу иш. Это уже яккхий компаниш хуьлу иш, тӀаккха. ХӀинца мехкарий хуьлу цигахь моделаш. Церан болх ма бу и. КхидӀа догара цхьа хӀума дац цигахь, просто болх бу. Болх а бина сай дӀавоьду со. Ну, муха ду? ХӀинца и мехкарий бу аьлла, и тӀе ца лаца тарлуш ма дуй вайн, иза-м цхьа хӀума дац, но цхьана метте дӀаволла ма безий вай, тӀаккха всё равно. Цхьа агӀо я ма еза. Цхьа агӀо я, цхьа аьтту бан ма безий. ТӀаккха хьадийцарехь, самукъа долу хьан белхах? Самукъа сайн камерах долу, самукъа. Ой. Лаца гӀоьрти со, ца лаца, лисвег Рамзан. Делахь хьо велониларе хьаьжчи, хӀора ду, цац белхаш хьо интересно хетий. Мелла а Рамзан лаца гӀоьрти со, ца лоций тхош. ТӀаккха, Рамзан, Хьан аца болх бечу хенахь уггар хьо цецволуш, инзаре, со мича кхаьчча, хӀара хӀун ду даа бохуш меттигаш йийцахьа вайна, хьайна елахь йоцуш хир вац хьо. Уггар цхьа и меттиг, и «Пожарный» снимать дечу хенахь дара иза. И цхьа комната яра церан, fire room олура церан. И шай, муха олу иза, шай тренингаш йора цара эцу чохь. Полный цӀе хуьлура эцу чохь. Юха кӀур бу эцу чохь. Юха цара суна и полный форма елла шай тӀеюху. И маска а ю сан. Чу вала боху соьга. Вала, цӀа хила ма вац, цӀе ма ю йогуш цигахь, имзар яржа кӀур бу, хӀумма гуш а яц боху. Чу вала, муха снимать йира ас, кӀур хир ма бу цигахь. ТӀаккха вот и меттиг яра-кх. Со чу вахана снимать йи ас, как сайн тармало. Но гой цигахь цӀе йолуш, ну, опасно, ну, опасно хӀун ду, просто цхьа тамашийна дара-кх суна. Хьуна гина хӀумаш дац? Суна гина хӀума дац, и цӀа оццул, ну, просто цӀе ма яц эцу чохь. ХӀинца, просто хӀинца хьо иштта хӀума йолуш, ваханчарна хьо просто вагина дӀавоккхур ма волуш ма ву эцу чохь. И меттиг яра чӀогӀа. Ну, это было как-то erfaring олу-кх вай хӀинца. Хьайн опыт. Опыт яра-кх иза. Юха цул тӀаьхьа и цхьа сайн камера цхьа 6 баттахь, 7 баттахь, кӀур хьожа йолуш яра сан, кӀур хьожа дӀа ца йолуш эцу чуьра. Ну, риск яра-кх иза, камера а йоха мегара эцехь. Цара хаьттара соьга, лаьий хьуна. Ну, суна и картина дезаш дара суна, чӀогӀа важно дара. Хотя ши картина бен лелийна дац хьуна эцу чохь. ХӀинца гой хьуна, оццул де дайара-кх. Ну, лекха дуккха съёмкаш яха. Да, еза ма еза, монтаж юкъа яхийтале, бес-бесара агӀор яхна, angle олу ингалс маттахь. ХӀинца и целый де дайара-кх, и ши картина бахьана долуш. Юха-юха йоккхуш, юха-юха йоккхуш, юха оцу церан карахь и хи тухуш йолу хӀума ма ю, хи детташ бу уьш, юха цӀе ю, кӀур бу. Суна гуш экран чохь хӀума дац почти, хӀунда аьлча сайгахь маска ма ю церан, айхьа маска ю. И яра-кх сан самый такой, ну, интересно дара, конечно, что-то другой. Хьан социал машанашкахь, хьан Инстаграм чу ваьлча гур ду, хьо дӀаваханчул тӀаьхьа, ша верг керверзина ахь цигахь, и цхьа Пальма олуш остров бу Дубайхь, оцу остров тӀехь ю боху хьан деятельность, дукха йолахь, и ша берг хьан кера а берзина. ТӀаккха Джеймс Бонд ву бохург хьан улле верзина гина вайна, тӀаккха бес-бесара актёршца хуьлу хьан дукхахьолахь съёмкаш, кхераш, тӀаккха хьан цхьана шина шарахь яра моьтту суна, еха проект яра хьан, кино йоккхуш, юкъа вахана вара хьо дакъалацар, камерайца болх бора ахь, цигахь цхьацца хӀуманаш юкъарло лелош болх бинера ахь, и проект йийцахьа вайна, хала дацахь. И проект, Мухьаммад, кино яра оха йоккхуш, голливудский кино яра иза. На русском «Ограбление по-джентльменски» олуш кино ю иза. Цу юкъахь и Джеймс Бонд, и Пирс Броснан вара, Ник Кэннон, Тим Роут, Майк Энджело, Джейми Чунг, цхьа самый главный актёрш бара уьш, кхин а бара цигахь масийтта. И кино, да, дукха хан яьккхира оха иза яккха, 2019 года дӀадоладелира тхо. ТӀаккха 2021 году, ну, девлира тхо иза снимать дина. ТӀаккха иза Дубайхь яьккхира, Америкехь яьккхира оха. Можно сказать, и йоккхучу хенахь Ӏатта хӀума дацара иза. Просто хӀинца нахана иштта кино йоккхуш там, ну, ца хаьа нахана муха ю иза, ша йолу система. Нахана уже бина баьлла болх бен дӀа ца го, дӀагайтинарг бен. Цу тӀехьа хӀун ду? Да. Мел болх бина, мел кечамаш бина, маса локаци хийцина ца кхета-кх дукхахберш. Дукха, чӀогӀа дукха болх бара иза, наб йоцуш лелара. ЧӀогӀа, муха ду. Вообще наб ца тоьара-кх цигахь хилча дуй. Со даже иштта на 5 минут, цу пустынехь съёмкаш хилча караванчу ма олура тхан баьчча. Сайн чу вахана просто цхьа компьютер дац, цхьа дуьхьал чу вахана, иштта сайн хиъна Ӏаччара, иштта сайн компьютеро, иштта когаш тӀе а йиллина, иштта наб кхетта висара-кх со. Иштта накъосто, эца коллего чу а веана, снимать йина со. И сайн муха кхетта ца хууш, иштта наб кхетта вуьйш, иштта моменташ хилара цигахь. ТӀаккха Ӏатта дацара иза, ну. было интересно. Ду-кх иза, experience ю-кх цигахь, бес-бесара network нисло хьан. ТӀаккха хӀун яра цуьнан цӀе, чохь йолу? Джейми Чунг. Джейми Чунг яц? Суна хьахезна хӀумаш ду хьуна уьш, эладитанаш ду хьуна уьш. ХӀун ду те? И Джейми Чунг вайн нускал гӀерташ ярий те бохуш. И хьадийцина те хьоьга? Ну, эладита ду-кх иза, дуй? Да, эладита ду, бакъ дац цунна иза. Бакъ дац, доций? ХиллехьарӀа, уже хир ярий. ТӀаккха дика ду, тӀаккха иза эладита а Ӏаддитур ду вай. Делахь вайга кхаьчна цхьацца сурт, видео ю вай. Хьовсур ду аьлла хета цига. Валла, да. Кинош хиларел совнах, кино шина шарахь хилла йоккха проект, дуьне мел ду лелаш, Америке кхочуш, Дубай кхочуш. ТӀаккха тӀаьххьарчу шерашкахь яхтанаш тӀехь го вайна хьо, отелаш чохь го хьо, цхьацца яккхий продакшнаш ду-кх вайн цигара, продакшнаш ю, брендаш ю. Цаьрца хӀун болх бу хьан, хӀун болх бу ахь цигахь? Цаьрца хӀинца, цаьрий, хӀинца, например, яхтанаш хуьлийла, яхти тӀехь эвенташ ма хуьлий церан разный. Представить деш яхти, кеннаг хуьлийла, хӀинца гостиницаш хуьлу, гостиницаш чохь эвенташ хуьлу церан, или просто рекламный ролик яккха езаш хуьлу оцу гостиницан. Оцу палем тӀехь яьхна ас масийтта роликаш оцу гостиницаш чохь. Церах цхьаъ и Palm, Hilton Palm Jumeirah бохуш ерг яра. Юха Paramount яра, шиъ гостиница ю Paramount бохуш, и голливудский кинокомпания ю-кх иза. Царна яьхна ас, тӀаккха Damac бохуш, и церан цхьа недвижимость компания ю-кх Damac. Церан ма ю инзаре дукха зданеш, гостиницаш. Царна яьхна. Вот иштта разный хуьлу-кх уьш, мама, цигахь разный, разный и компанеш. Ну, шайн хӀун оьшу хьаьжжина терра хьабоху-кх уьш хьуна, хӀара иштта проект яра, иштта съёмка езар, ивент езар, я рекламный езар, я кино санна, клип санна езар олий. Да, царна со шайна, царна цхьаччарна шайн сайт тӀехь еза видео, цхьаччарна шайн Инстаграман еза минутный ролик. ТӀаккха цара мела внимание ло хьуна цу хӀуманна дуй, видеошна. ХӀинца кхузахь Бельгехь санна дац цигахь. Компанеш внимание обращают на видео. ЧӀогӀа важно хӀума ду царна. А кху Бельгехь дац и хӀума. ХӀокху Европехь дуй те аьлла хета, Европа. ХӀунда аьлча хийла компанешка дӀазӀейна вай, иштта, иштта яккха йиш ю шуна. Я хӀара хӀокху подкасте кхайкхина цхьаберш. Царна хӀинца а ца хаьа цуьнан болуш болу пайда буй. Ша верг интернет чохь ву вай, телефон чохь видео хьошуш хьан. ТӀе ма нислой уьш хӀокху видеона, кхечунна тӀе нисло. ТӀаккха хьуна и гина хилчи, цхьа мелла а тешам сов болу хьан, хьо юха оцу компаница хьан оттавалар хилча дуй цхьана хӀуманна тӀехь, и кхузахь бакъдерг дийцичи, мелла а тӀаьхьабисина бохуш бу. Америкехь девзаш ду и social media, девзаш ду. Ур-атталла хӀокху Бельгехь, чул а Голландехь мелла а сов болх болу, хӀинца вай хӀокху гараж чохь болх мел бина вай партнерш буй, Голландера бу уьш дукхахберш. Бельгера пока боцуш бу. ТӀаккха, сан хетарехь, вайна тӀейогӀучу хенахь мелла а гур волуш ву хьо Дубайхь. ХӀинца хьо дукха сецар ву аьлла а ца хета. Да, со Бельгехь дукха сецар вац, Мухьаммад, со муха ду, кхузахь Ӏа ца ло со. Ца ло, да? Со Дубайхь хилча, я более там себя чувствую дома, чем здесь. Дукха хӀуманаш связано ду цунца, со дӀадийца волахь, дукха ду цигахь. Балхца связанный доцуш, цхьацца мотивацеш ю хьан цигахь, юй? Балхца, более балхца связанный. Мухьаммад, хьо со лаза гӀеш хӀу? Вон велча хьан хьоьгара даккха гӀерташ ву со, да? ТӀаккха, ой, хьо дӀагур ма вой, хьо дукха нахана дӀагур ву хӀинццалц. Да. Хьан бренд бен ца евзар, делахь хьо иштта вахахина паргӀат вистхуьлуш, дукха нахана гина ву аьлла ца хета суна. Цундела хьо хьан веанчара, соьга дина тарло цхьацца болчу наха хаттарш, и хатталахь ваша хатта. Вай тӀаккха. Дара, кхетта, тӀаккха, кхетта. Со бакъдерг аьлча, сан иштта видео хьалхахь ас къамелаш ца дина суна хӀара. Первый раз ду. Со себя не чувствую комфортно так. ХӀара первый раз ду, цундела ца как-то со гуттар а камера тӀехьа ма гӀолари. Хьуна хьан моьттара, айхьа нах хьийза а бе, айхьа снимать а бе, хьо вуьсур ву. Иштта хилла хӀара шадерг, иштта хилла кхара. Рамзан, хӀинца дуккха кегийрхой хир бу аьлла теш ду со, хӀара вай подкаст гур йолуш, хӀара видео дӀагур йолуш. ТӀаккха царна ала хӀун хир дара хьайна? Цхьа хӀума дӀадоло лууш бу уьш, цхьана хӀуманна тӀехь корматалла ю церан, цхьана хӀуманна тӀехь болх бан лууш бу уьш. Цаьрга дала хӀун насихьат хир дара хьан, хӀун эр дара ахь цаьрга? Цаьрга эр дара ас, сема хила, чохь ма Ӏе. Вот. И ду самое главное. Иштта, иштта, Мамад, иза хӀинца мотивация ю-кх цигахь главное. Мотивация ю, юха цель ю. Цель яла еза главное. И мотивация тоже, хӀинца. Ша догӀур ма даций, раз цхьаъ вогӀур ма ваций, ша дерг хьадахьаш. Цунна цхьа жимма меттахвала веза, цхьа жимма болх бан беза цигахь, ша деш дерг а дика дан деза. Иза ду чӀогӀа важно хӀума. Деш дерг дика ца дича, дӀа ца дуьту гӀуллакх. Так, стараться дан деза дика дан. Цхьа хӀума, конечно, вначале всегда ша дерг атта хир дац, вначале цхьа жимма хало хир ду, ну, и халонаш гича, цул тӀаьхьа уже атта ма йогӀу вайн тӀе, уже хьайн ошибкаш хаьа хьуна, мичахь хьалха иштта динера ас, иза дика ца хилара сан, хӀинца иштта кхечу агӀор дийр ду ас аьлла. Иза ду чӀогӀа важно. Сема хила, чохь ма Ӏе, меттахвала. Вот. Цхьаъ де. Да, цхьаъ, гуттар а дӀагӀерта боху. Да, дӀагӀерта веза. И мотивация. ХӀинца насчёт видео, хӀинца дӀаволавала лууш ву видео, хӀинца видеограф хила. Цаьрга ала догӀур дара сан. Главное, интерес, эц хӀуманна тӀехь интерес хила еза. ХӀинца видеограф это, хӀинца простой болх бац, нахана простой хийти. Ну, чӀогӀа собаре болх бу иза. ЧӀогӀа собар хила веза. Камера кара эцчхьана дӀадолуш дац? Да, дац, камера кара эцчхьана дӀа ца долий. Цигахь дукха связанный хӀумаш ду, клиенташца дика хила веза. Надо своих клиентов понимать то, что они хотят. ХӀинца цунна ойла, хьан ойла, хӀинца вай каждыйчун разный ойланаш ма ю вай. Цунна видео иштта гур ю хьуна, иштта цунна санна ган езаш ю. Цундела цигахь дукха хӀума ду связанный, тӀаккха. Масала, операционный чу хьа а валийна, кеш скальпель аьлла, давай, дӀае операция аьлча, яхур ма дац, я корматалла яц, да, да, да. Цундела корматалла хила еза хьан дуьххьара болх бале. Да, цу хӀуманна интерес хила еза, цу видеограф хуьлу или любой болх бу иза бакъдерг аьлча иштта. Цу хӀуманна интерес яцахь, дӀа ца буьйту иза. Хьо деккъа ахчана хьо тӀаьхьаваьлла велахь, хьо ахча а дезаш, кхин хууш хӀума а доцуш, и мегар дара аьлла, дӀаболийча дӀагӀур болуш бац, боций? Дера бац. ХӀинца ас курс луш ма ю хӀинца, видеограф хила, видео, насчёт видеографии. ХӀинца сан масийтта хӀинца хӀара нах бу, цхьа 15 стаг ву ас Ӏамийна. ХӀинца церан юкъахь цхьа масийтта а ву, хӀинца ахча дуьхьа деш иза. Цхьа кхаа баттахь цара болх би, после вот 3 месяца, всё, уже шайн болх бан ца ло бохуш дац. Желание дӀайолу, йолий, burnout хилла царна. Да, цаьрга уже ца бахара соьга, шайн оццул хала буй ца хаьара. Иштта сецна-кх уьш, цундела, а вуьш а шайн желание йолуш дӀабоьлхуш бу. ХӀунда аьлча цигахь чӀогӀа дукха, муха ду, халонаш тӀейогӀу цигахь. Ла еза. И монтаж бохург Ӏатта ма дац иза. Терпение хила еза цунна чӀогӀа. Да, иза хӀара дӀаяккха, важа дӀаяккха аьлла дӀаволавелча. Да. Видео ахь барт бечу хенахь, хӀума проект тӀелацале. Шуна хӀун лаьа аьлчи, ахь хӀума, ахь аьлларг мегар ю олу, кхано хьо йина ваьлча, ойланаш дагайогӀуш берш ма хуьлу цигахь. Да, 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 и чӀогӀа дукха хуьлу. Йина ваьлчул тӀаьхьа уже хӀара дӀаяккхий, хӀара тӀетохий бохуш. Но иза-м, да, это цхьа жимма, это я считаю нормально. ХӀунда аьлча ас ала оцу съёмка йинчул тӀаьхьа, шайн лаахь, после съёмка хӀинца йинчул тӀаьхьа можем изменить. Ас ала оцу цаьрга. Ну, чӀогӀа хала хӀума ду и дац. ЧӀогӀа юх-юх деш ду и всё время. Суна хьан хетарехь, хьан карьерехь эр ду-кх вай, дуьххьара бина ахь белхаш буй, уьш халох барий те аьлла хета суна, хӀинцачул а и свадебный съёмкаш яр барий? Дукха чӀогӀа хала бара, Наваб. Иза ловзар бохуш долу хӀума ду, иза чӀогӀа хала ду иза. ТӀаккха хьан статистикаца хӀинца масийтта бӀе съёмка йиний хаьа суна ахь. ДӀасакъастарш дукха хиларий? Цул тӀаьхьа съёмка оьшу, ца оьшу бохуш. ДӀасакъастарш а хилар цу юкъахь. Съёмка ялале даже дӀасакъастар хилар церан. Съёмка ялла йоцуш. Я ас дӀалучу хенахь, хьан оьшуш яц олар ас, муха оьшуш яц, хьан тхо дӀасакъаьстина олу. Муха оьшуш яц, вала хӀотталц наб ца еш, ахьа ма-аллара, монтаж еш, дӀалучу хенахь, да? Да, цара, ас олар, ас хӀун дан деза, да, сан удалить дан мегар ду олар цара. Но ас удалить ца йори. ХӀунда аьлча хьан хаьа? Хьан хаьа? Муха делахь, истори юкъа не хила. Да, хьан. Цхьаццанаш хуьлура, через какое-то время юха связи бевлар соьца. Ну, церан гергарнаш хуьлура, уьш большинство ца, и съёмки езар тхуна аьлла. Оцу съёмки тӀехь церан со шайн гергара нах хуьлу, кхинаш хуьлу, просто цунга хьажа. Ну, хӀун делахь, цхьана шина адам барт ца хиллера аьлла, кхин ша долу дикан де адам, я дукха нах боцуш ма хуьлу, хене яхал тӀаккха цара эмоцешкахь дӀаяккха аларха, дика юьтуш хилла иза. ТӀаккха хьо уггар цецвоккхуш вана хӀара хӀун хуьлуш ду суна олуш случай дагайогӀий хьуна цхьа резко аьлча, хьо лоъал цецвоккхуш? ХӀинца болх бечу хенахь? ХӀаъ. Суна хьо цкъа съёмкаш еш лаьтташехь, авари кхаьчна аьлла хезира суна. А, да, да, и диц ма деллера суна. Да, да, да. И дуккха хан, цхьа 10 шо хьалха дара моьтту суна иза. Да, авари кхеттера тхо эцу Орлонехь. Орлонехь дара иза. Цхьа некъаш хуьлу-кх эцу, хьуьн юкъе хуьлу. Шуьца. Хьийсаш. Хьийсаш некъаш. Цигахь нускал хьаэцна зал чу доьлхуш дара тхо, зал чу. Ваьа доьлхучу хенахь, тӀаккха цигахь последний лаьтта. Ну, последний дара тхо колонна. Ас элира эцу кӀанте иштта, за рулём, вот ваша вара, женихи. Со вара, юха сан жима братишка вара соьца. ТӀе кхин цхьа накъост вара. Тхо виъ вара машина чохь. ТӀаккха цхьа спуск яра иза, спуск яра иштта поворот направо, цхьа 90 градусов хир ю-кх иза. Я, ваша, со ма ву, хьалхара кхохьийна ву со, ремень дац, ю, ремень дац. И цхьа глайдкам бохуш, цхьа эчиг дара. Дара, дара, цхьа доккха фиг хилар. Цхьа доккха эчиг хилар, иштта, хӀинца хӀун метта иштта диллина ду со, хӀинца ваха ма гӀа. Иштта хьадеана эчиг ма дуй иза. Иштта вахийна Ӏаш ву со. Ванах, скорость хӀинца ваха йоккха ву бохуш. Хьан хьош цунна юха ваха хьош, юха дӀахьош со. Юха дӀахьаьжна вай, уже иштта летать деш ду тхо, да? Воьдуш ву. Воьдуш ву. Хьала дитт го суна, хьала дитт гича уже ойланаш ма вали, уже само это, всё, хӀара уже конец ю. ДӀаделира хӀара, да? ДӀаделира хӀара, ша дерг. Юха цхьа раз, раз, цхьа удар хила, цхьа секундами. Дика ду, тхо иштта хьалха долу дитт дара, юха цунна уллехь кхин цхьа дитт дара. Эцу диттах кхетта иштта ваха лийгира тхо. И дитт дацахьара, кхуза агӀорахь тхо иштта дӀагӀур дара. ХӀунда аьлча иштта спуск ма ю, инзаре лаьмнаш ма ду иза. Иштта ваха кхетта, иштта тхан колонна дӀаяхана, тхо цигахь ваха. Тхо шу ду дац, бала бац, ца хаьа цхьаннена. Юха связь ма яц чохь. Цхьа а связь яц, телефон. Иштта хала лаьцна машина чу, ну, цхьа Делан къинхетам, суна хӀума а ца хилира. Хилларг веший лёгкий, иза муха олура, воздух дӀаелира кхин. Жима хилира. Иза паникехь вара, юха оцу трасса тӀе а девлла. ТӀаккха юха ваша ма Ӏавижина. Юха дика ду, и жених чохь волу машина последний тхуна тӀехйолуш яра иза. Тхо ган а гина, соьцура иштта, тӀаккха шен дола деш, массо а хӀума нийса дуй, хьо вовшах гула кӀант хилла. Иштта цара вертолётца лийхара тхо мичахь ду, и скорость, иштта и хӀума дара тхуна, самый такой. Во дара иза дам, ну, цхьа Делан къинхетамца дика дӀадирзара. Хьан уггар любимый жанр эр ду-кх вай хӀетахь. ХӀинца ма шай реклама мекъа. Туркойн свадьбаш снимать еш самукъадолу бахара, хьан бакъ дуй? Валла, Вова, здесь вопрос. Ну, надо задавать, ты что? ХӀинца ас хьажал, ахь жоп далле, хьахадо ас. Вай нохчий дика дӀадерзочохь, эцу Ӏуьйранна нускал керта а боьлхий, цаьрга вай хӀинцачул тӀаьхьа гергара нах ду, Дала тӀаьхье беркате йойла, ойла, оцу зал чу а юьгий, оцу чохь цхьа ши-кхо хелхар бал бой, дӀадерзадо вай цхьа масех сахьтехь. А туркоша хӀун до? Амма туркоша деш дерг целый кино ю иза. Цара дукха хӀума лело, цара цхьа Жених снимать ван веза, невеста снимать ян еза, отдельно ду хьуна иза начара. Юха цунах долхе цигахь царна цхьа ролик йоккху. Юха жених ший цӀа воьду, нуско ший цӀа доьду. ТӀаккха юха иш болчохь снимать ян еза, юха и жених нускална тӀаьхьа воьду. Цигахь халха буьйлу иш, юха цигахь, ну, арахь халха буьйлу иш, цигахь арахь халха буьйлу. Юха, цигара дуьйна дӀа зал чу доьлху, ну, иш зал чу суьйранна цхьа ворхӀ даьлча бен, хьа ца боху даьлча. Ша болу нах хьан гул а балийтина, церан ловзар суьйранна хуьлуш ду-кх, ворхӀ даьлча. Вайнаш уже шай-шай цӀа боьлху. Церан дӀадолалуш ду-кх, дуй? Церан дӀадолалуш ду эцу хенахь. Цигахь тхо маца даьлча хуьлу, исс даьлча Ӏуьйранна дӀадоьлхий, цхьа кхо-диъ долуш, наггахь сатош доккху цӀа кхочу тхо. ТӀаккха йина яьлла монтаж видео маса минотехь хуьлу, эха сахьтехь хуьлий? Хьо цецвер ву ас и ала. Мел 12-13 сахьт. Цуьнга хьажа ца веза, цуьнга хьош мила ю? Царна еза-кх и съёмка иштта. Деза хуьлу 12-13 сахьт. Даже 15 сахьт хуьлуш хилла тхан моменташ. Ну, и ловзар до 7 утра хуьлура. ТӀаккха хӀинца и болх боло лууш волчуьнга хьайна цхьа, муха эр ду, цхьа уллера бацчаьрга цига гӀолеш эр долуш ву хьо, вуй? Дера ву. Соьца цхьа случай яра соьца, сан студент вара иза, ас Ӏамош. И вигнера ас. Иштта, как практик хир ю хьуна, турецкий ловзарг. Цигахь цецваьллера. ДӀавахча хӀара видео оццул шен нуьйгӀина, ша волар ма вацара хӀара бо. Ас бо дӀаваха, иштта ойла ма е бо ас хӀара, хӀара просто, хӀара ловзар иштта ду бо ас, разный хуьлу ловзарш бо ас. И цецваьллера, уже и хӀума Ӏаддита а реза вара, дац, и хӀума гагийна. Хьан хир метташ ву-кх со хьастагӀа веанчу хенахь? Туркой бицбеш беш бу аьлла, муьлш бу бар бан? Ассирийчу бу-кх. Ассирийчу бу? Ой, дӀавала, ассирийчу бу. А церан свадьба ас кху жизни снимать дина. Церан и зуда яло дагадеача дуьйна яккхийш ю бо. Ва, церан дерг. Инзаре дукха адам хуьлу церан. Хуьлу, хуьлу. Цхьа пхи-ялх эзар стаг хуьлу церан. Инзаре. Тхо пхиъ волушшехь хӀинца командехь пхиъ ву. ТӀаьхьа ца кхоьру тхо цигахь. Цхьанна хӀуманна тӀаьхьа ца кхуьуш дуй цигахь. Цхьа юкъара ваккха йиш яц, массо а церан гергара хьуна цӀа гина боцуш болу нах бовза безаш бу хьуна, бой? Жа мел верг. Ну, церан муха ду церан, по всему Европа бу церан гергара нах, хӀинца ша мел верг хьан воху. Кхузахь а бу уьш дукха, Антверпенехь а бу уьш дукха, самый дукха Антверпенехь бу уьш. Ну, церан свадьба ас кхин цкъа а дийр дац сан. Амма цкъа цаьрца болх бинчул тӀаьхьа, хӀинца ахь еш йолу рекламный видео, кхин ерг хьуна хӀума йоцург хета хьо, хетий? Да, да, делла хета. Цхьа хӀума дийца вайн, Рамзан, хӀинца аша бес-бесар оборудование ду-кх вай, гӀирс буй, цуьнца болх бо аша, Sony камераш ю шу, массо а хӀума ю. Со Дубай дӀавоьдучу хенахь хьайца дӀалелайо ахь, я цигахь ю хьан база, вообще муха ю хьан иштта дистрибуция ду-кх вай, оборудование муха хила. ТӀаккха хьайн хӀун камера ю, дийца хьайн лелош, Red камерца вайн гина хьо, Sony камерашца гина вайн хьо. Жимма хьайн гӀирс бийца хила дац. ХӀинца и материал, Мухьаммад, вайгахь камераш ю, ас лелош еш Sony ю, основной FX3 камера ю лелош. ТӀаккха Red а лелайо, смотря и бюджетный проект ялахь. Йоккха проект ялахь, Red лелайо ас, ну, простые эр дац вай, ну, кхин проекташна FX3 лелайо ас. ТӀаккха цигахь проекташ хилча, ас сайца материал дӀахо цига, ну, яккхий хӀумаш ца хо ас иза, хӀинца лампаш и цигахь веш хилча, цигахь прокат хьавуьйцу ас. А так, тхайца лелайо-кх тхайн материал. Йоккхий хӀумаш цигахь просто прокат хьавуьйцу, и всё. Ну, эша йолуш ю-кх цигахь. Эша йолуш ю-кх цигахь, да. Цигахь дуккха а медиакомпанеш ю. ХӀинца ас цхьаьна болх бина цхьа подкасташ еш студи яра, цара шайн подкасташ ярал совнах, хьуна еза камера, массо а хӀума яра-кх цара хьоьга прокат луш тӀаккха. Ши куьг ластийна хьайн дипломат царна дӀавахчахьана, хьуна хаа ма хаьий хьуна болх тӀаккха. Цигахь вовшах долуш долуш хӀума ду-кх хьоьга иза. Оцу цигахь кино йоккхучу хенахь а, болх ма бина цигахь, кино йоккхучу хенахь цига прокат хьа ма эций оха шайга. ТӀаккха, ну, цу компанешца связь ю сан, тӀаккха сан оьшург цаьргара хьаюьйцу ас. ТӀаккха хӀинца и кино юха а хьахор ю вай, 2019-ехь дӀайолийна хилла проект ю шу. Ахь айхьа цхьаннахьа сниматься диний ахь, юкъа ваханий хьо цигахь, массовка юкъа вахана, цхьа хӀума хьаоьцуш, дӀаоьцуш? ХӀа, сай юкъа ца вахана со. Суна ца лиира иза, Мамат. Суна хаттам хеттера соьга иштта, как фигурант. Я не хотел. Сан хӀума дац иза. Хьан хӀума дац, хьуна кхиберш снимать беш хазахийта. Кхиберш снимать беш хазахийта. И так хӀинца а ву со, цхьа жимма хала лаьш. ХӀинца паргӀат хила везар ву, хӀунда аьлча, кху тӀера дӀаволавелла, кхидӀа йолчу хенахь сих-сиха гур ву аьлла тешна ду со, Дала мукъ лахь, хӀунда аьлча, хьо гуттар камера тӀехьа Ӏийна вер вац, хьо нахана дӀавовзийта везаш ву хьо тӀаккха. Соьга, деши юкъадала, соьга ала а олу дукхачара хӀинца Инстаграмма, более хьайохой снимать веш. Хьо иштта меттигашкахь хуьлуш ву хьо, хьо дуьне мел де лелаш ву хьо. Ну, хьо снимать веш, цхьа жимма объяснить деш, иштта нахана хӀунда со до олий дац, дукхачара олу соьга. Ю хӀинца гой хьуна, цхьа привычка яц сан. Суна цхьа тамашийна хета иза. Цхьа, муха эр ду, цхьа необычно, ну, как-то цхьа эхь хета-кх суна. Более цхьа. Цигахь хӀинца камера хьалха иштта. ХӀинца кхуза эхь хеташ хьавеана ву. И хӀинца а ду, и цхьа некомфортно всё равно, ну, ахь ма-аллара уже, хан тӀекхаьчна, что цхьа жимма хӀинца дукханаш бу-кх иштта, шаьш снимать деш, и объяснить деш. Ну, нахана интересно ду-кх иза. Ну, я постараюсь хӀинца чул тӀаьхьа уже цхьа жимма более. ДӀавовзийта дезар ду. Да, гайта дезар ду. Ша дерг ца гайтча. Ца гайта мегаш, гайта ца мегаш хӀумаш ду вай, дуй? Гайта ца мегаш хӀумаш дам дац, но хӀун эр ду, ван вай. А, чӀогӀа дац. ЧӀогӀа вопрос задавать. Так. Мегар ду, дика хир ду. ТӀаккха, хӀинца хьо Дубай дӀаваха везаш ву-кх хьо, сан кӀира даьлча. Нислой, цхьа ши кӀира ду-кх иза? Цхьа ши кӀира, да. ХӀун бахьана долуш ваха везаш ву хьо цига? Ла воьдуш ву хьо цига? Валла, ву-кх цига болх бан воьдуш, Мамат. Цхьа проект ю цига? Проект ю, юха, и виза бохуш волу, иза сай, иза нисдан дезаш дац. И административный гӀуллакх ду цигахь, чекхдаккха дезаш, юха. ТӀаккха цхьацца встречаш ю разный. Иштта шадерг цхьаьна ду-кх цигахь, Мамат, хӀинца, со дуккха а яц хьавеана цигара. Кхузахь дара цхьацца гӀуллакх чекхдаккха дезаш цхьаьна ду. ХӀинца аца Дубайхьа дӀадаханчу шарахь дара вай аца цхьаьна дакъалацар деш, аца организаци ю цара хьайиллина, Creators HQ олуш. Цара хӀокху дуьне мел ду, хӀара видео, в общем, мукъам тӀе яккха иза. ХӀара видеопродакшн лелош, цхьацца хӀумаш лелош болу блогерш, видеографш, цхьацца хӀуманна тӀехь, шайн цхьа дика хӀума дӀагайтинарш бу, уьш дӀагулбеш, программа ю, Эмираташкахь лелош. Хьан инзаре дукха подписчикаш хила а ца беза, ахь беш болу болх буй, и пайде буй, шайна пайде хир буй царна хаьий, цара 10 шарна, золотой виза а лой, золотой резидент вой, дӀахӀотто цига тӀаккха. Хьан Инстаграм чохь 300 эзар сов адам ду цига чохь, тӀаккха хьан дуккха а хӀуманаш тӀехь бина белхаш бу. Цига, Дала мукъ лахь, вай хьо цигахь и кехат хьаэцна гур дукха ца Ӏаш, тӀаккха хьо ваханчара чекхдаккха деза гӀуллакх, хӀунда аьлча, январехь, 26-чу шарахь церемони хир ю цигахь. Ахь ИИ лелайо ца йо ца хаьа суна, ахь ИИ-ца хьо видео йоккхуш велахь, цхьа конкурсный программа ю церан, миллион доллар лур долуш и тӀе. Уггар дика яьккхинарг вуй цуьнан. ТӀаккха вай цигахь вовшахкхетар ду аьлла тешна ву-кх со, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь, цигахь кхетар ду. Бергахь кхетар ду. Естественно. ТӀаккха оцу юкъа даха дезаш, оцу программе дӀаяхьийтина оха, программа хӀара вай лелош болу болх бац мовсарца, Meanwhile in the Garage аьлла, цхьацца проект яра, юха цхьа нахана пайде хир йолуш, цхьа проект яра вай хӀинца бакъдерг дийцича, нахала яккха йиш яц иза, делахь, цуьнан гӀуллакх хилахь, хенан яхалла вайна цхьа пайде хир долуш хӀума дара юкъадоккхуш тӀаккха. Иза дӀаяхьийтина цига запрос, 13 октября шаьш жоп лур ду, оцу программа юкъа вай дохийта я ца дохийта аьлла, нагахь санна цига юкъа дохуьйтуш хилахь, цигахь вовшахкхетар ду вай, Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь, Дала мукъ лахь. Ну, гой хьуна, Мамат, цигахь Дубайс мела возможность ло нахана. Там цхьа дагӀерча вуй, цхьа, и цара, цхьа муха ду, цхьа гӀо дагӀа лоцкъа цара. Массо а хӀуманна тӀехь ду иза хӀинца. Царна выгодно ду иза хӀинца. Ша мел вего дуьне тӀера иштта цхьа и артистик воккху хӀинца. Иштта болу нахана цара и возможность ялар на 10 лет, и виза ялар, царна гӀуллакх ду и, юха Дубайна гӀуллакх ду и. Дера ду. ХӀинца гӀазкхийн матте ца дехкича хуур дац цунна и ала. Цара хӀинца и деятельность юй не только поддерживается, но и поощряется. Эр ду-кх вай, и суппорт ю-кх цара цигахь еш, хӀуманаш лелош велахь. Единственное, цхьа хӀума ду со реза воцуш цигахь. И камера гинчул тӀаьхьа ша волу индус вац, во, хьаллетте церан, во, дӀаяккха разрешение, алеле, оле, хӀума хилла. ХӀума хиллий цигахь, хьайн болх беш Ӏаш волу, болх бан ца везаш? Суна дукха, суна дукха хилла иза, Мамад. Суна цхьа камера иштта арахь, цигахь чӀогӀа строгий ма дуй цигахь, шадерг а. Цигахь тӀебогӀий, разрешение, да, са. И ма дуй и, хӀинца ваьлла хӀеталкх вай. Ну, безопасность. Безопасность там очень, так, ца могуьйту цара иштта. Не, цхьа шеко йоцуш, чӀогӀа безопасный меттиг ю ала доцуш, хьо буьйсанна 4 даьлча араваьлча, дийнахь ваьлча, цхьанне агӀора хьайна цхьа коча вогӀур вара, я хьуна вай-м дитахь, я цхьа араваьлла, тӀехь болх беш, нисвелла, я хӀума лачкъор яра аьлла, цхьа а хӀума дац цигахь, цхьа ала хӀума доцуш. Дара ас камераш цхьа чӀогӀа мостагӀалла ду-кх церан, суна, сайна тӀеӀоттаделла дела, дагахь леттина иза хӀинца. Со наггахь телефон хьаэккхийта, цуьнца йой съёмка я дезна-кх сан, хӀунда аьлча хьо официально хьо съёмка разрешение яккха волу, хьуьлла дахлой дӀадоьду-кх иза. Да, да, дукха чӀогӀа дахло церан и гӀуллакх. Бакъдерг аьлча, суна и хӀунда ю даже хӀинца хьоьга объяснить, да, суна ца хаьа и хӀунда цара хӀунда деш ду иза. Ну, хӀинца дукхачу меттехь ду хьуна иза. Монакехь ду хьуна иза. Монакехь? Иза ду хьуна Монакехь. Уьш цхьа езачу меттехь, я думаю, уьш цигахь хуьлу-кх иза. Да-да. Кхузахь дац. ДӀахецалур ду аьлла тешна ду со, хӀунда аьлча, хӀуъа делахь, мел чӀогӀа уьш къолабелла белахь, потихоньку, потихоньку цхьа паргӀато лур ма яй цара, хӀунда аьлча царна пайдехь ду-кх, уьш церан хазалла цигара нахана дӀагайтара, уьш массаьрга камера дӀаяккха бохуш, уьш бевлча, хьан гур ю меттигаш цигара. Ну, хӀинца цара хӀинца и профессиональный камера гича олу цара иза. ХӀинца простой камера хӀинца, например, хӀинца эцу камерца хьо эцу снимать еш хилча, цара хӀума эр дац. ХӀинца фотоаппарат санна ма ю иза. Собар де. Sony A7S III ахь. Царна. Ахь ма дӀаяьккхира сан боху. Камера мощный ю къамел. Ну, иза цхьа компактный ма ю и. А ца йоьжучарна иза просто фотоаппарат ю моьтту. Ю, ю, ю. Цундела и фотоаппарат йолчуха ас цхьа проект яра сан цигахь еш, в общем, чӀогӀа и зданеш фон езар-кх сан, Маринера зданеш яц. Ас тӀаккха цхьа адам дӀа а хӀоттийна, цунна сурт доккхуш волчуха жимма раз а яьккхина, съёмкаш йира-кх ас цигахь тӀаккха. Туристаш бу, хӀорш шайн суьрташ бохуш, суьрташ дохуш, шайн бохуш аьлла. Ӏадитира цара иза, делахь суна оьшург, и суьйрана, и Марина яц цигара дуккха а зданеш яра суна тӀаккха. Сан хӀилланаш лело деза-кх достичь. Иза аса де дона, чӀогӀа дика тактика ю хьуна иза. Хьан тӀевеача, турист ву, уьш ва муха хаза дӀагайтиш йолуш яц цара, да? Ну, иштта, суна, соьгахь иза и, сан FX3 царна аравеллачу хенахь цара хӀума ца йибара соьга. Хьан жима ма йолуш ма йий, фотоаппарат ю. Ю, ю, ю. ХӀинца, Рамзан, вай хьоьга цхьа хаттар ду. Хьо 15 шо сов хан ю-кх и болх беш волу, оцу хӀуманна тӀехь хьо дӀавоьдуш волу. ТӀаккха хӀинца таханлерчу дийнахьа, хьайна таханлера хьайн опыт хьан хилчи, хӀетахь хӀун хийцина хир дара ахь? ХӀун дина хир дацара ахь, я хӀун дина хир дара ахь? Я хьо санна волчаьрга ала хӀун хир дара хьан? Иштта. Ну, и дика вопрос ду хьуна. Ас хӀун дина хир дацара, эцу хенахь рисковать дан кхоьрура со. Вот и риски, и кхера ца веза цунах. ХӀинца хьалха, хӀинца цхьа 10 шо хьалха сан и возможность, ну, возможность хӀун ду, цхьа догара возможность яцара. Но всё равно рисковать дийр дара ас. ХӀинца сайга хаьттича. И ца дина дохковелла со. И риска чӀогӀа важно хӀума ду, и хӀунда аьлча рисковать ца дича, хьуна хуур дац, и дӀадоьду, ца доьду. Дукха долу хӀуманна хьо ойланца, ахь дина а доцуш, гӀуллакх хир дацара аьлла, Ӏийча хьуна хаа ца хаьа цо хӀун хир ду. Ял гӀерта? Аха. Риска чӀогӀа, ну, ойла йина дан дезаш хӀума ду, и не просто так, ваха-ваха цхьа хӀума дан риск ю бохуш. Цхьа дика ойла йина, хьайн план а йолуш, хьайн цель йолуш, ахь риск ма дой, тӀаккха иза Ӏамола дӀагӀур ду. А так рисковать ца дича дукха нах шайн чохь Ӏаш хуьлу-кх иштта, и де дара аса, важа де дара бохуш. Планаш хуьлу воьдуш, но Юха а догӀуш тӀедогӀу вай, аца вай накъосто, вай общий накъосто аьлча, чохь ма Ӏе, сема хила. Вот, чохь ма Ӏе, сема хила, самое главное и ду. И ду-кх иза, риск бохург ду-кх, хир ду-кх и цунна. Иштта аьлла дуьтур ду-кх вай, риск ду. Ага. Вот и ду-кх, кхин цхьа а хӀума дац цигахь. Главное, и риск ю, желание ю. Юха цель ю. Вот и кхо хӀума ду-кх. И кхо хӀума хилчахьана, цхьа хӀума гӀуллакх долуш дацахь, цхьа кхин хӀума хьажа. Вуха ца волуш, хӀинца дукха хӀуманна тӀехь ойла массеран а ю, цхьана хӀуманна дан дезар, мечта эр ду-кх вай гӀазкхийн маттахь дехча. Мечташ ю массеран а, ойла а ю, цхьа хӀума дича нийса хир дара аьлла, и уггар соьга хеташ боху аса кхочуш дерг движение, то есть хьала а гӀеттина дар, дан деза и хьо. Ойла а йолуш хьо Ӏийча, хьо 20 шо даьлчи, хьайн ойланца вуьсу хьо, коьрта чохь ю хьайн. Амма хьала а гӀеттина, цхьа акция йича бен, реакция ца хуьлу кху, ну, хен яккхалуй. Да, и ахь попробовать ца дича хьуна, цхьа варх, цхьа накъост вара сан, цо соьга дукха хоьттура, дукха-дукха планаш яра цуьнан. Ну, рискнуть дӀакхоьрура иза всегда. ТӀаккха тахана иштта хеттарш деш Ӏаш вуй иза? Тахана цхьа декъа хетамаш вац уже. Цхьана шарахь-м цо соьга дукха хӀумаш дуьйцуш, дуьйцуш. Аса олура цуьнга, ахь соьга а ца дуьйцуш, ахь дан хӀунда ца до и? Хуур ма дац шена, дӀадуьйцу, ца дуьйцу. Ас боху, хуур дац, да, тӀаккха хьажа ма веза хьо. Хьажа ца хьаьжча, хьажа хуур ма дац. Ну, риск ма ю, боху со. Ас боху, рисковать. ХӀинца и ша мел во, миллионер цигахь волуш, хьуна ца рискнуть ца дина моьтту хьуна вора. И иштта цхьа жима уговаривать вина дац ца. Цо цул тӀаьхьа уже, вот он начал уже свой ресторан йилла цо. Вот, хӀинца дӀайоьдуш цуьнан ресторан нормально. Шен нормально болх беш. Шен нормально болх беш ву. ЦӀе хӀун ю оцу ресторан? Ва, иза-м даг ца йогӀу суна. Иза вайна таджикский зона ю иза. Вайнаг вац иза. Ха, вац, вац. Турок ву иза. Ой. Сан, ца хууш вайнаг велахь, вахана цига жижиг гал там чеп. Дегам хир да? ТӀаккха со хӀинца хӀара болх бале, хӀокху видео тӀевалале, чӀогӀа езар видео, хазахетар цхьа хьалха вай, цхьа сайт шерх вай нах чу буьйруш, цу чу цхьа самукъане йоле, цхьа запись вай чу тохар цигахь, дуккха критик хилар бакъдерг дийца. Делахь, йорк вай хӀинца, хӀунда дагайогӀу хац суна. Цхьа нохчо Европе кхаьчча, цхьа бакъал хилла хӀуманна тӀера йинера оха иштта цхьа. А, сон гина хьуна иза. Хьан тӀе а веана, хьо нохчо вуй аьлча, гина. Вац, вац аьлла. ЧӀогӀа критик хилар, делахь. Оцу хӀуманах ца кхоьруш, наха хӀара эр дара, важа эр дара аьлла, хьо Ӏийча хьо ца чу лечкъина Ӏавеса хьо. Хьо дӀавахча, хен яхала дика хӀуманна, иштта ас тӀера кхечу тӀе волуш, оцу ойло кхин ойла йоуьйтуш, дӀанисло тӀаккха, 18 шо дӀадаьллачул тӀаьхьа со цхьана, хӀун яра иза, телекоммуникация вара со болх беш. Всё-таки сайн луург дан деза ас аьлла, со цигара дӀаволучу хенахь, инзаре зона комфорт ю хьан юхуш. ХӀунда аьлча хӀокхахь стабильность ю, хьуна пенсия ваххалц болх бо хьуна, массо а агӀора социальная защита ю хьуна, хьо хьайн болх бан волавелчи, и массо а хӀума ахь хьайна тӀелаца дезаш ду. И цул тӀаьхьа хӀинца эр дац ас, суна мел лууш дерг хилла чекхдаьлла делахь, дӀа ойла йичи, нийса дина хета суна ас иза. ХӀунда аьлча со цигахь ас 15 шарахь бинехь, оцу офис чохь хир вара со, и кофе машен ларъеш дац, и эцна чуьра кофеш муьйлуш. Цхьанне метта сайн лууче ваха ван йиш йоцуш, хӀунда аьлча хьан дихкина денош ду хьан шарахь, хӀоккхул де бен дац хьуна луш, иза а дукхахьолахь хьайн цхьа дика дӀадерзош, хьайн гӀуллакх чекхдоккхуш бен оьцуш дац, хьайна цхьа садаӀа, син там хилийта, садаӀа а ца лаьа хьо. Амма хьайна беш болу болх буй, цхьана хӀуманна тӀехь хьайн корматалла обязательно оха дийриг де бохург дац иза. ХӀоранна а шен-шен хӀума ду. Цу тӀехь хьо дӀавахчи, хьан маьршо хуьлу хьан, хӀуманаш чекхдаккхало хьоьга. Маьршо, вахаванца маьршо хуьлу хьан, сина маьршо хуьлу хьан, тӀаккха ахь беш болу болх хьуна моральный ницкъ ца бо цо. Бало хьоьга мелла. Нахана ас нахана беш бу хӀара бохуш, ца бало хьоьга вуьшта. Цкъа паргӀато хуьлу хьоьга. Цундела, айхьа санна, иштта цхьана хӀуманна тӀехь дӀаваханарг вуй, и гичи цуьнан аьтто хилча бакъдерг бакъдолуш даггара хазахета. Цундела даггара Дала аьтто бойла хьан, Рамзан. Да. ТӀейогӀучу хенахь ахь беш болу хӀуманаш, са массо а дика хӀуманаш тӀехь Дала аьтто беш, са йолу лела хьан цу хӀуманаш тӀехь. Дела реза хуьлда, Мухьаммад. Кхин цхьа вай хӀара эфир дӀаяккхале хаттар дара сан, Рамзан. ХӀинца 2025-гӀа шо ду вайн дӀадоьдуш. 50 шо, оцу юккъахь хьо хӀун деш го хьуна, хӀун лелош го хьуна, цхьа а ойла юй хьан цу тӀехь? Цу тӀехь хӀинца сан ойла го, со хӀинца кхузара переехать дан лууш ву, со дӀаваха лууш Дубай. Со Дубайехь болх беш го-кх суна. Дубай? Просто, ну, крупными компаниями и разные, иштта хӀара ду аьлла, цхьа план, ну, планами яц. Ну, цхьана метта сецаш болх бийр болуш. Да, да, цхьана меттахь со сацалуш вац. Со цхьа хӀинца коллега волу хӀинца, выходной ма ду вайн, са дӀа ма деза волу. Аз волу, хьуна вообще-то выходной хӀинца для себя ты работаешь, ты для себя хӀинца босс ву хьо. Аз боху, выходнойш хуьлуш ца хуьлу хьуна, боху ас. Хьан выходнойш далахь, хьан бизнес крутить йийр яц хьуна. ХӀа, выходной ма ду олий дац. И хӀума суна цхьа выходной дара аьлла, сайна се даже выходной ца веза. Цкъа хӀора дийнахь дуй, балха тӀетеӀан болх беш, идеяш лоьхуш, и не только и видеош, и кхин хӀуманна тӀехьа, кхин хӀуманна тӀехьа, иштта цхьа активно хила лаьа суна даим. Цхьанхьа саца ца ло-кх со. ТӀаккха вай хьовсархошка алур ду, Рамзан, хьан 35 шо ду бахарий ахьа? 35 дуй? 22 шо ду. 22, 32 ду хьан, дуй? 32. ХӀа. Вай хьовсархошка алур ду, Рамзанна 32 шо долуш жима къонах ву вай. Шен балхаца а, маршонца а, шен дӀалелар, хьалелар долуш, тӀаккха схьахетарехь чуверзанза ву хӀара хӀинца. В общем, Зе Рамзан РС Продакшн аьлча, хьан карош ву хӀара кӀант, шен Инстаграм ю кхуьнан. Иштта намёк дӀаяхьийти вай. Да, за, хьажал, оьшучунна волуш ву. Иштта хӀума ду. Да, да. ТӀаккха вайга хьовсарна, шун массарна а баркалла, Дела реза хила, йижарий, вежарий, махкахой. ТӀаккха, Рамзан, хьуна а, варна а Дела реза хуьлда. Массарна, массарна хуьлда Дела реза. Ахьа Дубай дехьавер ву боху, вай тӀаккха цигахь гур ду. Да, хӀунда аьлча цхьа жимма хьалха и ойла вайна а даг чу еана, уже цига дӀатасаделла ду вай. ТӀаккха цигахь хаза белхаш беш, хаза вай лелориг дуьйцуш, обязательно, Ӏийр ду-кх вай, иншаллахӀ. Да, мула, да, мула. Ӏадика йойла массеран.